Ob tug no kuv yuav yam tsawv. Ces nrau tau ntev os. Tso ib nyiaj siab os. Muab kuaj tso zoo thiaj li pom neb. Ci tim tuaj tau tsis pom tseeb na. Thaum rau loj koj mas xaiv ib npug mus mas nqa no. Tsis mas nim pais tuaj kuaj tshee rau. Tuaj tshee kiag tim thiab kuaj. Ib pliag coj los tus dub los sib. Koj tus daj koj tus dub, tus yeeb, tus daj koj tus dub. Tso ze thiab pom tseeb. Koj yog kuv ntse ntse ntawd. Txawm yeej tias koj ntse Nyuj tsis npog nrog yus thiaj muaj siab pw. Koob qhov tsis no. Qhov nplaum lawv pav koob xwb. Thaum zog tag no thab ua tag. Tus koob nyo nyo no khawm khawm pob muag tes yaj kiag. Tsis swb li. Qab yog tod cov ncaj kas qhov muag, qab tod ncaj kas qhov muag. Tus tooj dub thiab tau cab los nrau, tus tooj dub thiab tau cab los nrau. Yog los peb ib na. Tsis dab tshua khov ho peb lem lem. los coj mus rau lawv teev rau ntev ntev no ntev tas lawm. 5 phút rồi đấy. Ntsia nrad, ntsia nrad tsis pom los lawm. Tooj dub na. Tus tswv tus tub xwb. Tooj dub ne yog leej twg? Tus tag nrho ua ntej na. Yog tsis yog mas tsis tau tawm. Yog twb muaj ib lub tsis tau tawm. Yeej los nrau li ntev tej. Cas tus dab kuv swb los tus no na. Ntawd ua tias ntawd yeej sab sab. Tsis tuaj nrad kom los tsis kom, peb tuaj sab pem no thaiv ne. Ib tug tus kauj thiaj li. Siab na, tsis tau kiag na. Laj sib nrhiav. Tau ntev no swb kuv cov tau. Kuv mas thaij ntau xwb yom. Yuav mas tias.